Tabuk hwnkhe ang mui songna bagwi manai bokong rana phaijak iko. Oroni uko rajak nukhuna char pasta miya nok ganani bachwino ama rai rohormani khe tini hinkhe ang raui mui songnai ta. Mui borok se songnai akran bai khlai som kwprap akran bai. Chaya bo balok kha hwnkhe ba tamjani chana muchungma hai wngwi tongkhe ba tengwi tini mui borok songwi chana hinwi tongkha ta. Khe kotor kotor raya ang chikon chikon se rao. Bisi bo raya iko raui se paikha charta da tinta rajak khna. Chwng khoroknwi se chana hinkhe ba ani logi hinkhe to chaya. Khe miyani chwng muya phaimani iko hoi se tongkha miya satungo tonijak bwla. Khe obono tabuk khugwi muya chakhwi song chanai. Obono awandru rok chakha hinkhe mesernai hinkhe ba tai wanar boya wamrik boya tai se wamrang de tamjani bo omo hinkhe ba tingwi mesernai hinwi chakhwi song chanai ta. Iko khugwi se paikha belai se wngkha chwng khoroktham chanai ba aswk nangya. Khugwi paise tabuk hinkhe mui se songwi tongkha iko nahadi soda rwma bai se pura kwchak wngwi phaikha. Pura chakhwi songwi chakha hinkhe obo mui colour naithoknai jat muya ta. Kotor kotor kheno rwkha chakhwi songwi chana ba hinwi. Khe tabuk hinkhe mui bo munna nai tongkha ba hinkhe jami bwlai khakna hinwi thang tongo iko. Chini jami se hoi tongbaikha bwlai satungni bagwi. Twi ruja rujagwi tongnai se daily no amse satungni bagwi hoi tongbaikha ta. Belai khe tungsukha hinkhe ba. Hinkhe khagwi tubuwi rwi se paikha, awang rok se ri paikha, hinkhe tabuk to kwchak kari sinai pura bahai bo mar kheno motom tongkha, tai se siping bo rijak bwla, a bagwi tei motom sukha ta. Ya phungni khe to chai se paikha, tabuk hinkhe diporni chai tongo, ang diporni khe sarikni 3ta 4ta rogo chao ta. Plate o khe chao chikon sa kisisa se mai na bwla, hinkhe chakhwi kisa hinkhe tei mui borok songmani kisa nakha ta. Khe mairok chai pai tabuk hinkhe chwng phataro kisa nobar sip sip achuk tongphaimani belai khibai kwnwi. Khe gas sokphaimani bo tisajak ya kho, omo ani logi sokphaiya sa tei tisajak chwng bo boro pai tongna hwno. Khe tabuk hinkhe thaichuk chana hinwi raina wngkha, hinkhe tei lechu, o lechu uskango parani sokphaimani tak phano tongkho, bukur thwibai tongkha, haiphano bahan kangkhe nosto wngya, omo hai bukur thwijakno kwtwi wngo. Yang watwi bo wananai tongkha nokha somsajak. Hinkhe lechu chai tongma si do, achomsa watwi no phaina bagwi nobar sipsai phaimani pura dorok khoro chaui bachai ma thangkha ang chai tongma tongma khibiui. Tisa tisa ri watwi nobar phai tongkha. Nobar bai simi da o watwi ba kwmai thangno si do. O ani chajaknai manwi bo tisa rwgadi. Cha mada mada khibi phaimani abo ang yak twi sarokjak ya hwnwi. Sat doga soi ri gana. Phaikhe nobar sipsaui tini le. Boron saka suko ang doga sona se bang kundri hai khe phaikha. Amswk khe watwi wakha, amswk khe watwi wakha tini. Tabuk se kisa kisa thago pura lama bai twi tor tongkha. Lama. Gari rok se twrwk twrwk khe se choli tongkha twi tor man. Puri chanani hinwi puri ser tongo, watwi bo wai tongo, hwnkhe ba tamjani chana muchungma hai wngwi tongkhe, atingkhe ser tongkha to obo bo moidani ya atani si. Bo bohok ok khuijakma bagwi chai tong ya, waisa panchi chaya tei hai puri rok. Obo bo kwrak kwrak bwla bo, puila ser chanai. O, bono se cha bai khe rwti ro. Ba, bono se cha bai rwti ro. Tabuk hinkhe ang dal nana bagwi phaijak, tini hinkhe dal bai a bokhorok se songnai ang. Norokno phunugan ang bahai khe song, amswk simple kheno songnai ta. Hinkhe dal cup thaisano nanai, hinkhe iko a bokhorokno dal bai baksano ruksinai ta ang cooker o. Tamni hwnkhe o je ani bokhorok bekereng rok kwrwi ta, abo jotono norom thango ta cooker o rukha hinkhe. Hinkhe iko hor khlaiwi boksai se rwkha ang dal. Dal rukmani bo musi munkha, hinkhe tabuk kariwi phiyogwi naigwna, bomo hai wngkha dal kuda kuprukha, iko dal kwsap wngkha, hinkhe bwtwi bo gonono wngkha, belai bo bwtwi sol sol khlaiya ta aswk. Hinkhe iko tam tam rwna hinkhe risum, tejpata tei moso, oro hinkhe paspuron, oro khe dalchini tei elachi, long. Mosla yokmano tabuk obo dailo khlai ri sinai, dailo mix khlai ri sinai ta, hwnkhe ani dal bo munkha, tabuk kariwi mai se cha sinai. Khe norok bo waisa phano rok chaya kho hwnkhe songwi chai naidi dal bai a bokhorok thogo belai kheno. Hinkhe tinini bagwi ani vlog orono paikha.